Merhaba dostên ezîz. Gungerok îro li Erzaniyê. Erzanî ji gundê Ken. Erzanî ji wek pirî gundan bela bûye. Nîvî çiye konutan hîna gunda yê sikinandî hene. Ka em herin bigerin Erzaniyê bavên me, kalên me, bapîrên me çi dikin em bipirsin halê wan çer e. Çeke çeke ben bu dertten ölürüm. Seversen abi değme yareme. Halim yoluna serin veririm. Seversen abi değme yareme. Halim yoluna serin veririm. Seversen abi değme yareme. Buyur senin değil, onlar göçersin. Öyle huzurlardan nasıl geçersin? Halin dolusun, bir gün içersin. Seversen halin, değme yarem. Beni delmezdim oğlan, küçükten dostum oğlan. Eşittim evlenmişsin, ben sende küstüm oğlan. Vay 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 sen bile. Ey maşallah. Meni meniye geldim, kaymak yemeye geldim. Kaymak başını yesin, yarı görmeye geldim. Hey hey hey. Ay doğar sini sini sevmişim birisini. Hori cennette çıksa söylemem doğrusunu. Vay validen yeter sağ olun. Kara kartal, kaş kartal, kanadı beni dartar. Kimin yarı köydeyse gün be gün ömrü artar. Kimin yarı köydeyse gün be Gün be gün gün ömrü ömrü artar. Ey maşallah, ey maşallah. Dur la bitte bitte bitte. Naimi İbrahim Halil Emada şehevin. Ve Ya. vallahi İbrahim, Ya, İbrahim. beşer abla şafa bırakır ya. Çıka halt kirindiki ya. Maşallah, maşallah. Halti navite çi? Türkane. Türkan. Evet. Ha, Türkan'la. Türkan teyze te İbrahim amca çaktı girt. Çend sale biz zevcane. Yüzü kazık. Ey vay, Valla ya ne ince gırtına kapandı. Çıma? Ne de gırtın? Allah Allah. Eyvah kavay diyorsun. Ev tane de girt. He. Allah Allah. Vallahi ma kapan. Teçer kapan. Konkır gırtın. Teçer sanki. No, Ay, no, ne no. Evvela te gerem yara bu yara teçer sanki. Yüze yüze pırsa. Güzel te, te, Abi İbrahim te revan yoksa tu? Baba merhaba. Devam. Te revan. Hani boş kıyamat boş kıyamat. Texminen ev tekan kiriye. Ey o mev kanki. Lo valla dünya merana bini her. İsaneti rındı. He, mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun mülk sahibi. Mal da yalan, mülk de yalan. Biraz da sen. Yani o an çağan dağarım. Çağrı bu çeviridir. İsanı beri rındı. Yo insanı beri pırrım. Ne kadar rındı. Ne gazi seriye kirtir. Çı değiş bu mesela? Gence ne ayrındı. Hmm. Mesela ye beri buna te ne da diyeceğim? Na, Melike butiki. Hadi na, kapan ekin. estağfurullah. Vallahi ne da diyeyim. Serçe? Ne içim ki? Mesela genç bevre ne o? Mezran da lo lo mere cemiyel. Her cemiyede lo mere cemiyel ve Kızılbaşı ve Sünni. Allah Allah. Pişti ver he onu. Ha, ayrı ver. Ayrı gayrı ne? İyi hem ki dey bre heven Ye heven. Doğru. Doğru. Dönem anı ka. Hmm. İja un hatta nika gunda yaşamış bun kailin yoksa un poşmanım. Lolo vallahi az Valla bukhar da derbaz gunda yemem. failim de gunda Ben de- bes mu nerm şehir. Gund hezdik. E gunda. Gunda. Gotin ki ve. Gencan ra ew tornê we ra selavê xwe dişînin. Wellay Gotin ki ew heyse. ew em nas dikin dost kiştiga ra selam dikim. Mezinan destê wan qeçikê çavê wan ra. Ser çav sax be, ser çav sax be. Bira here, bira here, yara derem kirî. Wê dilê min birîndar kir derman çare lê nekirî. Bira here, bira here, ew yara derew min kirî. Wê dilê min birîndar kir derman çare lê nekirî. Hayvancıtî kir, erazî acut, cutkarî kir, ondan sonra mêş xwedî kir. Şu anda min ew cî işte sadece mêşa re uğraşmıştım. 30 sal ez mêşan xwedî dikim. Neyse gunda her işi gundan kir. Her işi gundan kir. Ya çime berpejî, ya çime bernaxircî. Yani işi gundan mı gıç kiri. Tu gund hez dikî. Ev gund mecburi gundê xwe toprağa xwe merdim nikane cî bêr. Qet te nego ez hasta bûçiya ma, van deran nestim ya ma. Ez şehir hatî hez nakim. Hez nakî. Na. Çünkü tu zivistanî terî û Çünkü min ez şehir hatî de pir ma. Ez zivistanê pir çûm şehir hatî hatim. Şehir hatî ez bi xwe hez nakim. Gund rehet e, yaşamayı rehet e. Yani serbestî. Îro en az da işê xwe re dixewtî, karê xwe re dixewtî. Ondan sonra ciranê te belli ye, gidişa te belli ye, gelişa te belli ye. Yani cü gund boy min rehet e, şahsî min pir rehet e. İnsan re rehet e. Genç nesil bir işe bike pir rinde. Yani çünkü en azından nanê xwe bi xwe qezenc dikî. Ondan sonra dürüst olarak dixewtî, dürüst olarak nanê xwe qezenc dikî. Güzel. Çetinbûna va işa, rehetbûna va işa çi? Çetin bina biyen çi bir meşa bardaki bira teri Mersin veya da Hatay bölgesi, Van bölgen teri sıcak bölge, ileri meşi xwe zivistanê xwe dikî. Ondan sonra bir bir bölge va bölge zengin e, va bölge çiçeğe bira, ondan sonra verma bedara zengin e. Genç nesil daha gundan da ne ama, kışık düez her bir şehir. Şehir boyumu daha rahat e, iş gidiyorum dıxevtin, sıvı terim zaten. Tabi va işe ki zahmetli. Sıvı nar ibarı ne, va mecburiyet ki emek dıxwaz yani emek. Kim mek genci xwe hez kir, genci mecme hez dikir. Ondan sonra her insan şuna xwe da kıymetli. Pir geç Medine çüye şehre ve deri iş ki ki hayatı da pir yabancı yani mutlu ne yani. Genç kış ki her şehre em kış ki mega kent şu şehre peki bu insanana bir çi geçime kaldı. Van işana kim devam ki? Gere bir tarım işi ki bike. Em gere tarım işi iş bike. Em gere arıcıtı iş bike. Memur jebi, arıcı jebi, köylü jebi, hayvancıtı jebi ki em geçime xwe, geçime welatê xwe gişkî kurtu bir şekil. Yani Peki bir fotoğrafı çek. Hadi sen. Hadi bine bire bine bire. Koşun. Ana. Ya bu ders olmak yedim. Yürüyüş başı. Başı. Murat amca beri hayata gundan çer bu. Heta gundan berê na îro darinde insanetî tune. Îro gund darindin. Îro darinde insanetî tune. İja beri hûn ava malan da cemaatan da rûn diniş ve çi qise dikir. O hikaye qise dikirin me mezina xwe dikir cayna xwe re lê gudarî dikir. Îro werine çavê qe nayê dikir. Mezin devê xwe ve. Çima dikenî? He? Berê xatir hebû çû cem maqulan maqulan te re tu nasihat dikirin weta işê xirab rind dikirin. Na işê xirab kes. Ez çare tez dikim. Ama beri min te tenê min te pe bicana tane maqul ket ortê da sıktır didan me em çûn herkes çû ma xwe Rune, rune ez awa diskine. Rune miwani. Na tu awa rune. Ez De rune rune. Awa rune, tu awa rune. Rune Rune rune. Na vallahi ez rune. Derdim rune. Tu rune amca amca. Rune rune. Gune gune rune. Tu awa ser ningan nawe ha. Tediye çermi te terki ha. Evet. Yine dili te da ya. De. Dili te çerket yenge. He? Dili te çerket yenge. Berê wîro yek ne berê de tune bû. Dêw bavê bû. Dêw bav kê qayil bûn ew dişav darbî. Tu Ew ev qayil bûn tamam bû. Tu pê qayil ne û Ama îro wernine. Îro hev re diger hoşûn eziyetê xwe dikin. Eri jeni beri kanin. Geçin. Vani nikay çarra do naylon onu. Allah Allah. Bir naylon çini. Jeni nika laylonu. Mi veli. Şema. Jeni beri dxawt ya. Jiyat. Çalışkan bu jiyati bu. Te xasiya xwe ez dikir. Veli xwasiya me fara xaraçi bu. Şema. Jeni beri wer bu. Got tu xasi ki çeri rindi ye. E veli xwar çay dest bukan day da xwar qay dest wan dik tawa ani ani nani nani. Fahmini? Nikay verre. Nika rinde. E tabi nika beri nika rinde. Nika rinde. Bira buk özgür bin. E veli. Her ne? Ezgi mer rakın bu xasiya. Çün beriye hev goven digirtin dilîstin jina şîr het ser hev da dikirin av davitin hev kêv zewq. Allah. Bezê xwe didoş dihatin te digot şûrê dawetê nika kanê Tune. ka her tişt hela çû Tu jî dişû berî. Erê wê bezê me hev ez diçûm bêrî. Uşayê em bêrîwanê rinde kîw. He? Lê her kes xwe ve xwe rid bû giş kulî xwe vêre ez tenê bêm kir. Yoksa en rindik tu bûy. Tam salê xwe te çi îşan kir, te çi karî kir? Min çi nekir, min her işî kir, min çay jî cinî, min zevî jî cinî, min înşaatî xelkê re çêkirin, min mal jî xwedî kir. Ama gişt bedava da çû, tişt boşî çû. Tiştek me nekir tiştek yani. Gişt boşî çû. E çer de va gundî çer de yani. Gundî meriye, gundî xilas kir. Gundî tu berê gah hebû, me xwe re pê cutê xwe kir. Hest hebû em pê rêva diçûn. Nika motorê mazot tune. Mazotê pere tune. Tişkî tu nayînî tişkî. Berê me nan dew dixwar, înan bike em pir mutlu bûn. Nika tu çi dixwî mutlu nî. Çünkü hayat şartları değişmiyor. Her tişt değişmiyor. Yaşam değişmiyor. Her tişt değişmiyor yani. Berê huzur hebû. Nika huzur tune. Nika yani wer millet hev re biye gur berê em zor bûn em serxaniya me hevalê xwe me dîlir hev re em radû rûdiniştin. Nika ne zor bile narecem zaten ya. Huzur tune, yaşam tune ha. Emek jinan tune. Güzel zintiya gundan çer bu yani hata çer der bu. Hayata me pir koti derbaz bû. Emeklik me tune. Gelirlik me tune. Kış memleketi. 2 ay yaz diyor, ondan sonra kış başlıyor. Zivistan çertine. Zivistan çertine. Em farklı dikşinin jin pir farklı. Jinan ra emekli tune, jinan ra tiştek tune, jinan ra hak tune. En pir çile jin dikşinin. Xas pê Mustafa amca bizili xwe girt yoksa? Ya çi dile revandı bizori revandı kadir ya. Ezan tükendi kamer. Hem jî bizora. Tabi bizori revandı. Güzel te Kurdî bizoran da. Ya hem her du bize gund az bize gund mevji xorti gunde. Va çend salan dev pê salan li İzmir'e ma. Hat mı ne digirt? Yani te ra digot min bigire te nedikir. Hayır. Te jê ez nedikir. Hayır hayır. Ezmak. Yine ezmak. Güzel te çer revan. Az bizori revandı perde ra kaş kirim. Vay vay vay. Avet mala harcı koy. Çok. Ömrünüz nasıl geçti beraber? Çok kötü. Niye? Çünkü evimiz yoktu, bir şey yoktu. Yıkık damlardaydı. Vallahi çok fakirlik çektim. Hala da çekiyoruz. Bu memlekette karının hakkı yok. Texmina min derdê Apê Mistefayê ji pere. Qe Tabii. cihana hev dana xebîn tevî. Wî çi diye, me çi diye wî feqîr jevdî. Ev hestkirina xwe jî girtiye ev çima Ya wexta cihana jî. Heskirin. Ya ne bileyim ben sana ne dedim? Köylerde huzur yok, bir şey yok. Kimse kimseyi istemiyor. Gotin ki erken sen dest xwe bakin. De bö bö, belahini belahini dert de lo bö. Seherde bir bağa girdim, seherde bir bağa girdim. Ne bağ duydum, ne babancı, ez sürüp külleri derdim. Ne bağ duydum, ne babancı, ne bağ duydum, ne babancı. Bağın kapısını açtım, bağın kapısını açtım. Sandım ki cennete düştüm, yarim sen kavuştum. Ne bağ duydum, ne bağlancı, ne bağ duydum, ne bağlancı. Ömür çer bû. Gunda zor bû, çetin bû, me jî cil çêkirin, nefsa min jî min jî xalî çêkirin, cil çêkirin, kilim çêkirin. Yani min pir çêkir xelkê re xwe re. Te difrot yoksa ev çê dikir? Na xelkê re wer çêdikin, xelkê re min pir çêkirin, kilim, cacir. Nikay çilayı dişi, Xalî. nikay jî Nika jî ustî min giş yırtıqê, yırtıqê, bêr fitqiye, germesiye. boyê fitqiye, kemî germesî heye. Dişişi giran. Ha, Gişîşê zor min kirîşê giran kir, bêrî di hebû me dikir, pez didûyî. Me tenekê şîr, aşîrê şîr tijî pişt dikir danî. Haşa ker hebûna me li kerê bar dikir, êdî jî me dikir dest xwe danî. Me pir çîle kişand. Berê bêj tu çer aşiq bûyî, te li ku dî? Ya û berê aşiqî ye bû. Berê dê û bavê Meryem Berê torpsî wayî. nişan neda. Dê û bavê Meryem ke da kêse qîzê berê wer bû, qewm dikir. Nedibû. Qeziya dê û bavê xwe dernediket. Talim terbiye bû, şerm heye Ereb bû, erkan ereb hebû. heye bû. Eda berkan hebû, şerm heye hebû, nika tune. Tune de berê Nika ram heye. berê. Şükür bu an riham. Ne mutlu bu günleri. Berê yek bize jî belki deron 20 ron millet ne tücem millet şerm dikir. Yeni kay? Sıra teze bize yani. Heri. Yeni kay? Hemen dora. Yeni kay ey teze navadı. Umet nav şenliği de hep du sarmıştım neler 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 yaparlar. Yani emroy xarab roman ya arkadaş. Valla qatê xwe mala me şêviye, ew biye, em tenê bûn, awa binê xînde em tu tenê tenê. Cîran jî tune, xanî giş hatine xwar, giş çûne konika, kes tune. Kiram. Getirse de xeyrini görmez. Allah. Vallahi, vallahi Ayrı billahi sana görmez. diyorum bak. Ayrı Xeyrini görmez ha. Yok. Kirvarlık heyledir ha. Yani merhaba. Ben berçabi xwe diyerim dikom da pêlê kiriye çûye qîza kirî xwaniye xêr jê nediye. Ama vê sifrê bîram kî. Çer diye mesela. Yahu yahu te rî xarî giran e giran kirvatî pir giran e. Ya çocuk olmamış, Bak giran kendi de, ha. kendi de gitmiş. Me diyer Kendi de berçabi xwe me atak diyer. olmuş, kendi de dert görmüş. Peygamber ümmeti ya dinam kî. Gol kalmalı falan. Ya ben de değil dayı. Je va ta yê gunda yaşlanmış bu ne jiyana xwe gunda yaşlanmış ne çima destana ji gunda Mesela tu çima xaynını gunda ya. Esim ez gund bî. Gelecek ümmetine, gelin ümmetine terku. Loma. Gundaki ver bir çan. Üstelik biçuma keşke aynı böyle biçuma çerçeve cebim ya. Aynı ruh. Aynı o biçuma iro. O kadar her çeşit. İşte düşmüşler bu. Ama içili de var mı? Zari xara, torni xara. Gotinkî we hey, nasîhatkî we hey, me re çi dixwazin dikarin bibînin. Yewek li qurbetê ne giştan ra silav dikim, çavê giştan radibîsim. Zarê xwe, tornê xwe giştikan silav dikim, pir çavê wana jî radibîsim. Xwedê canê xweş bide wan, sihata xweş bide wan. Amîn, amîn. Yanî tu heyata gundan tayî newî, qeca berî Ya hayat, hayata gundanê xêra xwe. İnsanetî tune. Ya diyor kurt bir taraftan, tilki bir taraftan, ayı bir tarafından, domuz bir tarafından birbirinin içine girmiş. Ama qe kes nizanî kî çiye çi. Ya insanoğlu Sultan Süleyman pers kirine ya gotiye tu heft salî rûelet ya şeş salî yaşamış bûyî. Jê re gotiye te çi diye? Lala gotiye ben awa çûm şunda vegerim qe saat Hiçbir şey kalmadı. Hiçbir bir şey kalmadı. Hiçbir bir şey anlayamadım. Ya dünyada hiç kimse bir şey anlamıyor. Her bir şey aynı saat aynı dakikadır. He, karşıyım hemen. Atı Hüseyin merhaba. Merhaba serçava. Durmatların de inşallah. Teşekkür ederim Xwedê ji we razî bûn serçava ratine xêratine selamet. Hüseyin amca heta misali xwe çi karî kir, çi işî kir, Vallahi çi emrê de çi derbas Digo bû. Sultan Süleyman'ın oturduğu bir makamda o anda bir kuş geçer. Biliyor musun? Tabi sorarlar Sultan Selim'e derler ki sen 500 sene bir hüküm ettin sen neler gördün bu ömrün hayatında? E diyor valla diyor ben ne gördüm diyor o kuşun uçuşunu gördüm diyor. Ömür dediğin ne odur kurban olayım. Bir kuştu uçtu geçti. Aynı ömür dediğin odur. Ben de 60 yıl ben daha öyle zannediyorum. Anamda daha dün doğmuşum, daha yeni ayaklanıyorum. Yani önce de dedim kapı komşuda e, pişen karşıki insana da düşerdi. Yani derlerdi ya şu şurada bir hasta var, şurada bir çok özür dilerim hamile kadın var. İşte bunlara kurban kesildiğinde derlerdi o eve öncelikle o hamile kadına götürün veyahut da hastası vardı o hastaya götürün. E şimdi adam kurbanı kesiyor, tek birini çekiyor, buzdolabına atıyor. Ne zaman ki yedi. Ya Allah biz o zamanda aşk hayatını görmedik. Niye biliyor musun? Ya giderlerdi işte kör de olsaydı, topal olsaydı. Ana baba sözünde çıkmazdı. Şimdiki nesil ceplerinde dedim ya, o ceplerine uğraşıyor. İsrail'de buluyor, Filistin'de buluyor, Rusya'da buluyor, Türkiye'nin herhangi bir köşede buluyor, buluyor da buluyor ama biz maalesef öyle bir şansımız olmadı. Artık Cenab-ı Allah dua ederdik, Ya Rabbi o gelen gelin nasıl bir gelindi diye ona dört gözle bak. Nasibimize ne çıkarsa. Ne çıkarsa oydu. Digon meniden mestim ola, küçükten dostum ola. Büyüğü hela mela, küçüğü can ilacı derler ya bir hesabı. Evet. Meniden meniye geldim, kaymak yemeye geldim. Kaymak başını yesin, yarın görmeye geldim. Boş çuval dik durmaz. Yani okuyacaksınız, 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 okuyacaksınız. Okuduğunuz zaman her şeyi cebinde bileceksin. Ekmeğinde, varında, aşında işin. Okumaktır, okumaktır. Selam söylemek istedim. Selam söylediğim, vatanınıza sahip çıkın. Onu derim. Gundiye derekera evi derva. Giştan sılav reze xwe jê re dikim. Ser seran ser çavan hûn hatine. Var mı bir isteğin, bir arzun? Canınızın sağlığı, yolunuz açık olsun. Var olasın. Hem ders kolak, Ee, daim olsun. Var olasın. Evet. Allah sizi var etsin gençler. Yani ömrü ve der bol. Ömrü ve dayıl ben. Valla qayl qem neza çera çerçuka. اولا پشمان yani. Ben hayata me var bu şey yani. Evvela me qurbet bu ez xara tani nalda bûm. Çi çile dî me. Te jî me jî xwe qurbetê dixewkê. Qurbetê xwe dixewkê çîla wan jî mekiş. Yani. Çok. Feqîrî hebû, êsîrî hebû. Me kerîk nan nedidî em kerîk nan bixwin. Ya davata davata yarın tê bira wê. Ana davata me rin tê bira me bi davul zurnan bûn, bi hespan bûn. Berê hespan. Xwîna giş be cirîtê dîlistan. Cirît jî Erê Berê cirîtê da cirît hebû. Hespan divezan. Erê davatê me rin bûn yani wê serê davat rin. Xelas bû. Dizgin amca serxwe ya. Berê daha serxwe. Berê daha serxwe. Miş bir ala fotoğrafı bîne. Nikayî serxwe nikayî. Seyid me xelas nake. Na her. Herkes xwe xelas dike. Seyid xwe xelas bike lazim e min xwe xelas nake min kay xelas bike. Yok kardeşim. Vere verne gencim. Ne verne amca gere tu ere bir Verne. Ah itiraz ke. Çi verne? Doğru dibi ve doğru dibi. Ne vele ne şeyh te xelas ke, ne seyid te xelas ke, ne hoca te xelas ke. Bunlar bunlar yanlış. Bunlar. Ha fiil emel xwe doğru yere derov neke. Ew îtiqatê wan, ew olay wan ê mucizevî. Mucizê wan berê civat dikirin, tepelika xênî radû stêrk dixwan. Sıra ibadet dikirin. Herê. Tepelika xanî radû. Herê wele tepelika wan radû hezman dixwan stêrk stêrk. Ez şehrinde digerim, çarşı diger bura sıkılmıştım ez bura nikarim. Ez û me nikarim rûnim malde. Kes tune, tişt tune, qewe tune. Teşekkürler. Tu ji mala kî? Ez mala gedê me. Ulay kî? Ulay paşê me, nay bay min paşay. Ê paşa erê wî çavê xwe mîna min yek ver kir yek doye. Ya amca ki çıka tatlı ya. Ha? Wele pek tatlı ne ama tu wer bê wer bê wer bê. Bak Şirin babayı. He, tu wer bê bira wer ere. Tekin Bey çend salî? Wele çerke Diyarbekirê ne digo digo emrê min wey 58. Bavê me çû, bapirê me çû, kalikê me çû, bapirê te çû da berê dihatine iş diçûn. Yani giştik çûn ama yeni yetiştirme hatine inşallah daha derbas. Yeni yetiş. İşte araba yeni yetiştirme rindi ye beri rindi. Wele inan bike berê dar rindi. Beri rindi. Ne? Berê rindi. Berê feqirî ji pir bû, yoxluqî ji pir bû ama manqulî hebû. Zanî çiqa feqirî yani tuneyî hebû ama nirê meriyan dilê meriyan pir bû tijî bû. Va zamana rinde lo va zamana daha ya medeniyetê ama zamana dar bû. Yani bu insanatın dar bû. Ya çürük nizanim aha ilahi ki bim tera daha dü Oo daha hoştu. Nana dü şol cennetin ırmakları akar Allah deyu deyu. Çıkmış İslam bülbülleri öter Allah deyu deyu. Tekin amca gotin ki te mera nasihat ki te mera. Ya valla nasihata min bence yani da gora xwe yê me zavzê çê me hene. Me internet ki derketiye nika ne mezin gudarî dikin ne qicik gudarî dikin. Zanî yani nika ne em mesela ez terim ra ez televizyonê sêr dikim zanê me giş internetê danê. Ama çi sêr dikin, çi dikin, çi dikin nizanim yani bilmiyorum. Anlamadığımız iştir. Wala wer qec dikin. İca dixwazî selaman bişînî kî di Wala her çi ki me gudarî bikin giştan re silav bî. Bira gişî wa kêfxweşî bî, gişî wa rin bî, gencê mîna we wa aydın. Wa aydın, wa rind eğer ki me wa ew dikin me wa yaşatmış dikin. Allah bin defa razı olsun. Ömrü te çer derbaz bu Erzanî da. Ömrü me çe bawer bi teqiş tukuş derbaz bîşte. Teqiş tukuş. Teqiş tukuş derbaz bîşte. Te xaltiya min kudî. Va Meryem mene baraj Meryem mene. Akrabay tene. Akrabay mene. Ha? Te xwast te rewan. Te xwast. Xwast. Dilê we ket we. İşte merti wa xwast hate. Te go baba here bixwaze yoksa kalikê te çû. Na me go baba here bixwaze. He, te bi dilê xwe zewicî. He, dilê xwe zewicî. Xaltî. Durma te çere. Halê te keyfa te. Derbaz dikin. İşte dünya ne? Te hatê demir ez kuru. Hadi hes nekirem ne? Hîna jî hez dikî yoksa? Evet, mezî tam ne hes dike. Îja tu hîna gundê xwe hez dikî. Gur. Sikinandina gundan. Valla mecbur. Şu anda mecburiye yani. Hez nakî mecburiye. Çima mecburiye? Şehir zor bûye, şehir memleket gerekir. Yani evet, ve nevi bir yaşa da meyfıraydı kayıp. Ben bir şehre Mesela gundan idare etti da. Gundan da kes ekin najoyi yani kes hayvancılık nake çend sal tamam hayvancılık de xelas Nakı kes. Tu heta misalê xwe te ticaret kir, te hayvancılık kir, tu gencana duê çi tavsiye dikî? Ya gencar em düğün işte em düğün ekim bacun mesela buğday bacun hayvancılık bedû heta nika çekiriyek bi wî em nakin. Ve çekiriyek em çekin. Haklini. Haklini. Yani tu jî dê Yani gundan da kes neviye xwedî tiştek zanî. Xêzê xewatê karan tişkî yani tiştek tinêyî.